Hi everyone, welcome back. This video is in continuation to the chapter number 6 that we are discussing, 100 dresses 2. तो अभी तक हमने क्या पढ़ा, हम उस स्टेज तक पहुंच गए हैं जब क्रिसमस का टाइम है एंड द स्कूल इज़ गोइंग टू हैव अ ब्रेक फॉर क्रिसमस एंड उसके लास्ट डे पर मिस मेसन और द टीचर रिसीव्स अ लेटर. So this letter apparently is from Wanda Petronsky. Now let's read ahead कि इस letter में क्या था. We are at page number 78 now. So starting off, you remember Wanda Petronsky, the gifted little artist who won the drawing contest. ये सारा address जो कर रही हैं ये teacher कर रही हैं students को. You remember Wanda Petronsky, the gifted little artist who won the drawing contest? Well, she has written me. And I am glad to know where she lives because now I can send her medal. I want to read her letter to you. Now the teacher was happy because teacher के पास वो उसका एड्रेस आ गया जहाँ पर वो उसको जो कॉन्टेस्ट जीती थी that girl, she could now send her medal to that address. The class sat up. Now the teacher was going to read her letter to the class जिससे क्लास में kind of interest जग गया and everyone took the sudden interest and they listened carefully. ध्यान से उन्होंने सुना टीचर की बात को. Dear Miss Mason, how are you and room 13? Please tell girls they can keep those 100 dresses because in my new house I have 100 new ones, all lined up in my closet. I'd like that girl, Peggy, to have the drawing of the green dress with the red trimming and her friend Maddie to have the blue one. For Christmas, I miss that school and my new teacher does not equalize with you. Merry Christmas to you and everybody. Yours truly, Wanda Petronsky. So see how sweet this letter was, just a kind of remembrance for her teacher. Teacher को कितना अच्छा लगा होगा उसकी letter पढ़ के. So the letter said, it was a general letter जिसमें Wanda Petronsky was just asking about everyone कि सब लोग कैसे हैं and that वो एक request कर रही थी teacher को कि वो dresses की drawings जो थी एक Peggy को और एक Maddie को दे दें कि वो उनके लिए है कि वो रख सकती हैं. Peggy के लिए कौन सी थी? The dress with the drawing of the green dress with red trimming and Maddie के लिए blue one. So ये दोनों drawings उसने request करा Wanda Petronsky ने teacher को कि वो Maddie और Peggy को दे दें. For Christmas she says, वो कहती है Christmas पे I miss my old school and जो उनकी new teacher है वो equally good नहीं है, that she does not equalize with you, कि वो आपके जितनी अच्छी नहीं है. And then she just signs off by saying Merry Christmas to everyone. On the way home from school, Maddie and Peggy held their drawings very carefully. All the houses had wreaths and holly in the windows. Wreaths and holly क्या होते हैं? So at the time of Christmas, wreaths जो होते हैं वो kind of circular फ्लावर वाले एक डेकोरेशन पार्ट ऑफ डेकोरेशन होते हैं जो स्पेशली क्रिसमस के टाइम पे लगाए जाते हैं. एंड हॉली अगेन आर ग्रीन कलर्ड लीव्स जिनके बंचेस अलॉन्ग विद बेरीज एंड सम वाइट बेरीज अलॉन्ग विद दोज, वो बंचेस भी काइंड ऑफ पार्ट ऑफ डेकोरेशन होते हैं. क्रिसमस के टाइम पे ज़्यादातर पाए जाते हैं. Outside the grocery store, hundreds of Christmas trees were stacked, and in the window, candy peppermint sticks and cornucopias of shiny transparent paper were strung. Cornucopias क्या है? Decorative containers usually full of flowers and fruits. क्योंकि क्रिसमस का टाइम है तो आसपास सब तरफ सिर्फ और सिर्फ क्रिसमस से रिलेटेड चीज़ें, डेकोरेशन, खाने की चीज़ें, ये सब दिख रहा था. बहुत ही ब्यूटीफुल हो जाता है एरिया क्रिसमस के टाइम पे, सब घर डेकोरेट हो जाते हैं. तो वैसा ही एक डिस्क्रिप्शन दिया जा रहा है. एंड जब वो दोनों वापस जा रही थी मैडी एंड पेगी अपने घर से नाउ फॉर द क्रिसमस वेकेशंस, दोनों ने अपनी ड्राइंग्स बहुत केयरफुली अपने हाथ में पकड़ी थी. बॉय सेड पेगी, दिस शोज शी रियली लाइक्स अस. It shows she got our letter and this is her way of saying that everything's all right.
एंड दैट्स दैट. सो नाउ पेगी को ऐसे रियलाइज़ होता है, एकदम से स्ट्राइक करता है चलते चलते कि अरे इससे पता चलता है उसे हम लोग एक्चुअली पसंद हैं. एंड दैट उसके पास वो लेटर ज़रूर पहुंची होगी, क्योंकि लेटर में जो जो क्वेश्चंस पूछे गए थे उन्हीं सब क्वेश्चंस का जवाब उसने अपनी इस रिप्लाई में दिया था जो उसने मिस मेसन को सेंड किया था. सो now this shows she really likes us. It shows she got our letter and this is her way of saying that everything is all right. तो ये उसका तरीका था बताने का कि सब कुछ अब ठीक है. And that's that. और यही बात है. I hope so, said Maddie sadly. She felt sad because she knew she would never see the little tight-lipped polished girl again and couldn't ever really make things right between them. मैडी फिर भी खुश नहीं थी. शी वॉज स्टिल सैड बिकॉज इससे उससे पता चलता है अब वो कभी भी उसको दोबारा नहीं मिल पाएगी, ना ही उनका वो जो स्ट्रेन्ड रिलेशनशिप था, मतलब वो जो उन्होंने उसके साथ बुरा करा था, शी कुड नॉट मेक दोज अमेंडमेंट्स. तो इसीलिए उसे थोड़ा सा अभी भी सैड फील हो रहा था. She knew she would never see the little tight-lipped polished girl again and couldn't ever really make things right between them. Couldn't ever really मतलब यहाँ वो जो लेटर थी वो काइंड ऑफ एक कोशिश थी उस तक पहुँचने की, उसको ये बताने की कि वो बहुत ज़्यादा उसके बारे में अच्छी चीज़ें लिखने की, जस्ट टू मेक देम फील बेटर एंड हर ऑल्सो फील बेटर. बट वो कहती है असल में मैं चीज़ें ठीक नहीं कर पाऊँगी अब, क्योंकि मैं उससे कभी भी नहीं मिल पाऊँगी. She went home and she pinned her drawing over a torn place in the pink flowered wallpaper in the bedroom. The shabby room came alive from the brilliancy of the colors. Maddie sat down on her bed and looked at the drawing. She had stood by and said nothing, but Wanda had been nice to her anyway. अभी भी मैडी इतने टाइम बाद तक उसी इंसिडेंट के इम्पैक्ट में है. स्टिल शी इज़ जस्ट वंडरिंग अबाउट हाउ बैड दे वर. उन्होंने कितना बुरा करा उस गर्ल के साथ. एंड हियर जब उसे वो ड्राइंग मिलती है वो बहुत ज़्यादा उसको संभाल कर रखती है. एंड घर आते ही अपने शाबी रूम, बिकॉज वी नो दैट मैडी इज़ ऑल्सो पुअर बट नॉट एज पुअर एज वांडा पेट्रोंस्की वॉज. शी इज़ ऑल्सो पुअर, तो इसीलिए उसके रूम की डिस्क्रिप्शन भी कुछ इसी तरह है दैट इट वॉज अ शैबी रूम. एंड जैसे ही उसने वो ड्राइंग उस रूम में लगाई तो वो रूम एकदम अलाइव हो गया, मतलब बहुत ज़्यादा लाइवली लगने लगा बिकॉज ऑफ द कलर्स दैट वर यूज्ड. सो दिस इज़ व्हाट हैपन्स जब आप एक कलरफुल सी पेंटिंग लगा दो अपने एक डल कलर्ड रूम में. अगर आपकी वॉल्स का कलर एकदम डल है, वाइट, क्रीम, ग्रे, ऐसा कुछ कलर है, एंड यू पुट अ वेरी ब्राइट कलर्ड पेंटिंग इन दैट रूम, तो वो रूम में एकदम से चमक उठेगा. वैसा ही कुछ उसके रूम के साथ हुआ. दैट शैबी रूम केम अलाइव फ्रॉम द ब्रिलियंसी ऑफ द कलर्स, कि उन कलर्स की वजह से वो रूम एकदम चमक उठा. Maddie sat down on her bed and looked at the drawing. She had stood by and said nothing, but Wanda had been nice to her anyway. अब वो यही दोबारा से वही सोचती है, कॉन्स्टेंटली वो थॉट्स उसके दिमाग में रहते हैं. इवन दो शी नेवर स्टूड अप अगेंस्ट एंड सेड नथिंग, कभी भी उसने उसके पेगी के अगेंस्ट कुछ नहीं बोला या वांडा की तरफदारी नहीं करी. स्टिल वांडा वॉज सो नाइस टू हर, स्टिल शी गिफ्टेड हर दैट पेंटिंग और दैट ड्राइंग. Tears blurred her eyes and she gazed for a long time at the picture. तो वो पिक्चर को देख रही थी, बार बार उसी की तरफ अपनी नज़र टिकाए बैठी थी. Then hastily she rubbed her eyes and studied it intently. Suddenly वो बैठे बैठे जब वो she had tears in her eyes, she was feeling, she had those mixed emotions. इतनी इमोशनल हो गई थी वो कि उसकी आंखों में आंसू आ गए. जब वो उस पेंटिंग की तरफ नज़र टिकाए बैठी थी, सडनली क्या होता है वो बहुत जल्दी अपनी आईज़ को रब करती है एज इफ टू रिमूव दोज टीयर्स, एंड उस पेंटिंग को और ज़्यादा ध्यान से देखती है. द कलर्स इन द ड्रेस वर सो विविड दैट शी scarcely noticed the face and head of the drawing, but it looked like her. Maddie, it really looked like her own mouth. Why, it really looked like her own self. Wanda had really drawn this for her. Excitedly, she ran over to Peggy's. So now we see
जैसे ही वो इतना इंटेंटली उसको इतनी ध्यान से ड्राइंग को देखती है, उससे सडनली रियलाइज़ होता है कि अरे पेंटिंग के कलर्स इतने ब्रिलियंट थे कि उस चक्कर में उसने ड्राइंग के अंदर जो फिगर थी, जो माउथ था, हेड था, बॉडी थी, उसने ये ही नहीं रियलाइज़ करा कि वो माउथ, हेड तो, फेस तो मैडी का ही था। उसने वो ड्राइंग उसी के लिए बनाई थी, उसी को गिफ्ट करने के लिए बनाई थी। तो ये रियलाइज़ होते ही वो पेगी के घर दौड़ कर जाती है। पेग, शी सेड, लेट मी सी योर पिक्चर. What's the matter? asked Peggy as they clattered up to her room where Wanda's drawing was lying face down on the bed. Maddie carefully raised it. Look, she drew you. That's you, she exclaimed. And the head and the face of this picture did look like Peggy. अब वो जैसे ही उसे ये रियलाइज़ होता है कि उसकी ड्राइंग में उसका फेस, उसका हेड ड्रॉ हुआ है, तो वो सडनली रश करती है पेगी के घर की तरफ जस्ट टू चेक कि क्या उसकी ड्राइंग में भी उस पेगी का फेस एंड हेड है। एंड टू हर सरप्राइज शी सीज, वो सडनली पेगी की ड्राइंग उठाकर देखती है तो उसे भी रियलाइज़ होता है कि उस ड्राइंग पे एग्जैक्टली पेगी का फेस और उसका ही हेड बना हुआ है। What did I say? said Peggy. She must have really liked us anyway. तो पेगी दोबारा अपनी वही बात करती है कि अरे उसे हम एक्चुअली में पसंद होंगे। Yes, she must have, agreed Maddie. And she blinked away the tears that came every time she thought of Wanda standing alone in that sunny spot in the schoolyard, looking stolidly over at the group of laughing girls after she had walked off, after she had said, sure, 100 of them, all lined up. So now we get to know Maddie. मैडी कहती है, जब पेगी उसे बोलती है मैंने तुम्हें बोला था उसे हम बहुत ज़्यादा पसंद होंगे, तो मैडी इस बात को अग्री करती है। स्टिल उसकी आंखों में आंसू आते हैं वही सिचुएशन सोचकर, वो सीन सोचकर जब वो लोग उस एक ग्रुप ऑफ गर्ल्स एक अकेली लड़की का मजाक उड़ाया करते थे, एंड जैसे ही वो लड़की जवाब देकर जाती थी तो सब लोग पीछे से कैसे हंसते थे, और उसके जवाब को याद करके श्योर 100 ऑफ देम ऑल लाइंड अप, ये जवाब याद कर करके मैडी की आंखों में आंसू आते थे। दैट शी वाज स्टिल फीलिंग वेरी इमोशनल, दैट शी वाज स्टिल इन द ऑ ऑफ द मोमेंट, कि उसे ये शी वाज नॉट एबल टू अंडरस्टैंड कि कैसे कोई इतना अच्छा हो सकता है जो उसका इतना मजाक उड़ाते थे, जो इसके इतना उसकी बातों को इतना ज़्यादा, उसके नाम का, उसकी ड्रेसेस का इतना मजाक उड़ाते थे, उनके लिए उसने इतनी ब्यूटीफुल ड्राइंग्स करी, उनको गिफ्ट दिया। that she was so kind hearted and that she was so good by nature. ऐसी लड़की का उन्होंने मजाक उड़ाया और ऐसी लड़की के साथ वो अपने रिलेशन नहीं ठीक कर पाए, इस बात का उसे हमेशा ही दुख रहेगा। With this the story comes to an end. So the chapter was very nicely written and we understand the emotions that Maddie went through. उसके ऊपर उस इंसिडेंट का इतना इम्पैक्ट था कि उसे रात भर नींद नहीं आती थी, उसके माइंड में कॉन्स्टेंटली वो थॉट रन करता था, एंड कैसे उसने अपने आप को अपनी एक लर्निंग ली उस इंसिडेंट से, एंड शी स्टूड बाय इट कि मैं आज के बाद किसी के साथ बुरा नहीं होने दूंगी, एंड अगर मेरी आंखों के सामने कुछ बुरा होगा तो मैं उससे लड़ूंगी। सो दीज आर द लर्निंग्स वी ऑल्सो शुड टेक इन आवर लाइव्स, दैट किसी को बुली नहीं करना चाहिए, किसी को बुरा नहीं बोलना चाहिए, बिकॉज वी डोंट नो व्हाट द अदर पर्सन इज गोइंग थ्रू, एंड उस बात का, उस छोटी सी बात का, उस छोटी सी मोमेंट का सामने वाले पे क्या इम्पैक्ट पड़ सकता है। कमिंग टू द क्वेश्चन आंसर्स नाउ, वील डिस्कस ऑल द क्वेश्चन आंसर्स जो भी इस चैप्टर में थे। हमने अपने पिछले वीडियोज़ में उन सब क्वेश्चन आंसर्स को कवर नहीं किया था, तो पेज नंबर this is page number, hold on, 74, on which there is a oral comprehension check. So let's start discussing the questions now. First question आपका क्या कहता है? What did Mr. Petronsky's letter say? Mr. Petronsky, if you remember, is Jan Petronsky, means Wanda's father. So the letter, what did he say?
we can just scroll up to the letter जहाँ पर Mr. Jan Petronsky की letter के बारे में discussion थी. So we can say that the letter Wanda's father conveyed to the letter was addressed to the teacher, and in the letter Wanda's father conveyed to the teacher that his kids would no longer be attending their school and that they are moving away to big city. And you can mention the reason. He mentioned that they were shifting to another city where no one would care enough for their names, for the strange names, since in the big cities there are a lot of, you can just add on this line that there are a lot of people of their own kind or lot of immigrants who would be there. No one would make fun of their names. So all these things you can write down in this question. Okay, next question क्या कहता है? Next question says, is Miss Mason angry with the class or is she unhappy and upset? So we know the answer to this one, that definitely Miss Mason was unhappy and upset after reading the letter. She was upset about the fact that her students have treated someone badly just because they came from a different place or because of a different name that the student had. Even though she was unhappy, she gave the children a benefit of doubt, जैसा कि मैंने आपको भी बताया था, that she gave the children a benefit of doubt that whatever happened must have happened unintentionally or because of thoughtlessness, that no one had intentionally bullied someone or made fun of a student. This you can mention in question number 2. Third question क्या कहता है? How does Maddie feel after listening to the note from Wanda's father? तो हमें स्टोरी पढ़ते ही पता चलता है कि सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट जो पड़ा था तो वो मैडी पर ही पड़ा था. Now in the answer what we can write down, Maddie gets sad and she feels extremely bad after listening to the note and after she realized that she would never be able to see Wanda again. She felt like a coward. She felt worse because of the fact that she never spoke up or stood by, even though she knew how Wanda Petronsky would have felt. Since she could keep herself in Wanda's shoes, yet she did not stand up against the crowd, or she did not help Wanda Petronsky fight against the crowd. You can write down this because हमें पता है कि मैडी को बुरा ज़रूर लगता था लेकिन वो बोलती नहीं थी क्योंकि उसे अपनी फ्रेंडशिप लूज़ होने का डर था. उसे ये भी डर था कि कहीं अगला टारगेट वो ही ना बन जाए. इसी डर से उसने कभी भी वांडा पेट्रॉन्स्की का साथ नहीं दिया. शी वॉज ऑल्सो पुअर, तो इसीलिए वो समझती थी इस बात को कि वांडा पेट्रॉन्स्की के ऊपर क्या बीत रही होगी और उसे कैसा लग रहा होगा. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन सेज, व्हाट डज मैडी वांट टू डू? नाउ मैडी was very sad and she felt very embarrassed after listening to what Jan Petronsky's letter said. So she wanted to make everything right with Wanda. She hoped for one last meeting with Wanda and now she wanted to meet her and tell her how sorry she was. This is what Maddie wanted to do. Okay. Next set of questions you can find on page 76. Here in the oral comprehension check, question number 1. What excuses does Peggy think up for her behavior and why? So we remember जैसे कैसे Peggy ने कुछ excuses बनाए थे कि वो कहती है कि मैंने कभी उसके नाम का मजाक नहीं उड़ाया एंड मैं कुछ भी उस बैड इंटेंशन के साथ नहीं करती थी. ये सारे उसके एक्सक्यूजेस थे अपने बिहेवियर को जस्टिफाई करने के लिए. सो वी कैन से दैट
Peggy, she exclaims that she is thankful and she never made fun of her name because she was a Polish immigrant. She only asked her about the number of dresses she had, and all these things Peggy did to justify her behavior or to make herself feel better. ये सारी चीज़ें वो इसीलिए बोलती है ताकि उसे खुद को अच्छा लगे, वो खुद के ऊपर ब्लेम नहीं लेना चाहती थी, अपनी गिल्ट को रिड्यूस करना चाहती थी, अपने आप को गिल्ट से फ्री करना चाहती थी. Peggy also says that she only used to ask about how many dresses Wanda had because she was not able to understand why Wanda Petronsky used to lie that she had 100 dresses, whereas she only wore one dress to school every day. Okay. Next question says, what are Maddie's thoughts as they go to Boggins Heights? मैडी के माइंड में कुछ थॉट्स आते थे जब जब पेगी अपनी बातें कर रही थी मैडी के साथ, बट मैडी का ध्यान कहीं और था. तो वो थॉट्स के बारे में क्वेश्चन है, व्हाट वर दोज थॉट्स व्हाइल दे वर गोइंग टू विजिट वांडा पेट्रोंस्की's हाउस इन बॉगिन्स हाइट्स. So Maddie could only think about making things right with Wanda. She hoped that Petronskis had not left the town, and all she hoped was she could get a chance to see her, to meet her and to apologize to her, to tell her that how wonderful she was and how admired she was after she has won the drawing contest. तो ये सारी चीज़ें मैडी वांडा पेट्रोंस्की को कहना चाहती थी, उसे सॉरी बोलना चाहती थी, उससे चीज़ें सही करना चाहती थी, एंड शी वांटेड टू जस्ट अश्योर हर कि आगे से ऐसा नहीं होगा. ऑल्सो शी वांटेड टू मेक दैट रिक्वेस्ट दैट प्लीज़ डोंट मूव अवे, प्लीज़ डोंट लीव द स्कूल. ये सारी चीज़ें उसके माइंड में आ रही थी वाइल दे वर ऑन देयर वे टू पेट्रोंस्कीज बॉगिन्स हाइट जब वो जा रहे थे. I am just looking for that paragraph also. See here. All she hoped was that they would find Wanda. One, she wanted to tell her how sorry they had how sorry they were that they had picked on her. Two, and how wonderful the whole school thought she was. Three, and she wanted to plead her to not move away and that everybody would be nice. Also she and Peggy would fight anyone who was not being nice to her. ये पूरा paragraph is kind of an answer to your that question, that what were the thoughts that were running on in her mind. Okay, next question, why does Wanda's house remind Maddie of Wanda's blue dress? तो हमें इसका जवाब हमने डिस्कस भी करा था कि उन्होंने आइडेंटिफाई ही इस तरह करा था, द लुक ऑफ द हाउस वॉज सिमिलर टू द लुक ऑफ हर ड्रेस, एज इन बोथ वर शैबी बट क्लीन. दोनों का लुक और अपीयरेंस ऐसा ही था कि दिखने में बहुत डल एंड शैबी था, बट एक्चुअल में काफ़ी ज़्यादा क्लीन था. सो इन योर आंसर ऑल्सो यू कैन से दैट वांडा's हाउस वॉज a white colored house in Boggins Heights. There were along the pathway there were patches of dry grasses, but no sign of life could be seen near it. The surroundings or the yard there was a yard also in front of the house, and it looked shabby but clean. This reminded Maddie of Wanda's faded blue dress which she wore to school every day. The dress was also looked shabby but clean, as if it was never ironed. तो ये सारी चीज़ें आप लिख सकते हो अपने इस आंसर में. Moving on to the next set of questions. It is on page number, okay, the last page of the chapter, page 79. ये क्या कहता है question? What did the girls write to Wanda? So now उस letter की बात हो रही है जो दोनों मिलकर Wanda के लिए लिखते हैं. Let me just turn on to that page.
Okay. They were writing a letter to Wanda Petronsky. It was just a friendly letter. Okay, you can write down all these things. In the letter that Maddie and Peggy wrote to Wanda, they just tried to write a friendly letter to her, telling her that she had won the contest and that how pretty her drawings were. They also asked her for her health, about her new house, and whether she liked her new teacher or not. Even though the intent was to apologize in that letter, but they ended up writing just a friendly letter, signing off with a lot of X's for love. So, all these things were written in that letter. Hope this is clear. You can find all these answers from within the chapter itself. Because हमने इतना डिटेल में डिस्कस करा है, I have already explained you the meaning of each and every line, the intent of each and every paragraph. So same paragraphs ही इन questions में के answers की तरह use कर सकते हैं. Okay, next question. Did they get a reply? Who was more anxious for a reply, Peggy or Maddie? How do you know? Definitely कौन था हमें पता है. Okay. No, they didn't get a reply, but the letter didn't come back also. So they concluded that Wanda must have received the letter, but she might be too angry or too unhappy that she did not wish to reply back to that letter. Out of the two girls, definitely we know that Maddie was the one who was more anxious. It was evident, this was evident as weeks after sending the letter. Peggy almost forgot about the whole incident, and she got involved in her own life, in her own business. But Maddie used to think of the incident that had happened, and still she used to think about Wanda Petronsky while sleeping. So ये सारा चीज़ें आप इस आंसर में लिख सकते हैं. How do you know में we know? Because जो actions say that Peggy never thought about Wanda Petronsky, never talked about the incident, but Maddie के mind में still till the end we know वो सारे thoughts चलते जा रहे थे. वो जो उसने decision करा था, अपने आप से promise करा था कि वो fight करेगी for anyone जिसके साथ कुछ भी बुरा हो रहा होगा. Next question comes like, how did the girls know that Wanda liked them even though they had teased her? Okay. Just a second. Okay. How did the girls know that Wanda liked them even though the girls had teased her? इसके आंसर में आप क्या लिख सकते हैं? We know that when Miss Mason received a letter from Wanda Petronsky, in the letter she specifically mentioned that she specifically pleaded the teacher to hand over the drawings, respective drawings, to one to Peggy and one to Maddie. With that action or with that gesture, they realized that even though the girls teased her, Wanda Petronsky actually liked them. Okay. I think I have left few questions in between. Let me just go back. Yeah, here. This question I have left. What does Maddie think hard about? What important decision does she come to? क्या ऐसी चीज़ थी जो मैडी बहुत ज़्यादा दिमाग लगाकर सोच रही थी? What important decision? This is that very thing जिसकी वजह से वो सो नहीं पा रही थी. So the answer to this, okay, when Maddie realized that Petronskys had finally moved away and that she could no longer meet Wanda and make things right with her or amend the things with her, she couldn't sleep properly at night, and she was thinking too deeply about the whole incident, as a result of which she came to a conclusion
that she would never let anyone tease because they have unfamiliar or a long name, and also she decided to speak up against all the wrong doings, and she would not support anyone who would be teasing or who would be bullying some student, even if it is at cost of Peggy's friendship. So all these things she made note to herself, या उसने अपने आप के लिए decide करी ये सारी चीज़ें. Alright, now the last set of questions are these, thinking about the text. First question is, why do you think Wanda's family moved to a different city? Do you think life there was going to be different from their family? Here the answer to this question, okay, so we know Wanda's family moved to a different city because they were Polish immigrants, because of which the natives, the Americans, found their kids' names very funny and very strange. They also made fun of them because of their strange names. Okay. Do you think life there was going to be different for their family? Definitely the life was going to be better there. It was going to be different because in big cities no one finds no one has time to, or no one notices such little things as names of the children, because probably there would be more immigrants, more people of their own kind in the big cities. So they would feel comfortable there. Next question is, Maddie thought her silence was as bad as Peggy's teasing. Was she right? So we know Maddie कैसे कहती है कि yes कि उसने जो करा वो गलत करा, गलत नहीं, worse than what Peggy did. So ये सारी चीज़ें हमें पता चलती हैं जब वो अपने आप माइंड में ये सारी चीज़ें सोचती है. So answer to this is, her silence was as bad as Peggy's teasing. We can say that yes, Maddie was right, because when she realized that her silence was worse than Peggy's teasing, she realized that she too was a part of the incident because of which Wanda Petronsky had to leave school. And वो भी उस teasing का part थी, वो भी उस bullying का part थी, जिसकी वजह से Wanda Petronsky ने स्कूल छोड़ा और शहर भी छोड़ दिया. Peggy says, I never thought she had the sense to know we were making fun of her anyway. I thought she was too dumb. And Gee, look how she can draw. What led Peggy to believe that Wanda was dumb? Did she change her opinion later? Okay, answer to this would be, as Wanda remained silent when Peggy teased her, Peggy thought that she was too dumb to realize that she was being mocked at. Wanda हमेशा सेम लाइन में जवाब देती थी. जब भी उससे कोई सवाल पूछता था, how many dresses you have, she used to say, I have got 100 dresses all lined up in my closet. Apart from this वो कोई और जवाब नहीं देती थी. मतलब वो कम बैक नहीं कर पाती थी, वो उस चीज़ को कन्फ्रंट नहीं करती थी. तो इस वजह से पेगी को लगता था कि हाँ वो डम है. But later on, when she saw the beautiful drawings, when she realized that Wanda Petronsky was the winner of the drawing contest, and when she saw those drawings, she realized that Wanda was actually a very talented girl. तो उसका माइंड बदल गया, उसका परसेप्शन बदल गया Wanda के बारे में. Next question. What important decision did Maddie make? Why did she have to think hard to do so? So we have already discussed this. इसका आंसर वही सेम होगा, क्योंकि जब उसे रियलाइज़ होता है कि वो लोग पेट्रॉन्स्कीज हैव मूव्ड अवे एंड वो अमेंड नहीं कर पाएगी अपना रिलेशन वांडा पेट्रॉन्स्की के साथ, इसीलिए मैडी कुड नॉट स्टॉप थिंकिंग अबाउट इट. उसके मन में इतना गिल्ट था, उसके मन में इतने सारे थॉट्स थे कि वो चीज़ें ठीक नहीं कर सकती. शी कैन नॉट अपोलोजाइज टू वांडा पेट्रॉन्स्की. तो इसीलिए शी कुड नॉट स्लीप प्रॉपरली एंड शी वॉज थिंकिंग टू डीपली अबाउट इट.
एज अ रिजल्ट ऑफ दिस डीप थिंकिंग वो उस कंक्लूजन पे आती है कि वो किसी और को शी विल नॉट लेट एनी वन टीज समवन एंड शी वुड ऑल्सो स्टैंड अगेंस्ट ऑल दोज हु वर डूइंग रॉन्ग. ये सारी चीज़ें उसके दिमाग में आती हैं एंड शी मेक्स काइंड ऑफ अ प्रॉमिस टू हर सेल्फ. Okay, moving on to the next question. Why do you think Wanda gave Maddie and Peggy the drawings of the dresses? Why are they surprised? So Wanda gave the drawings of the dresses to Maggie and Peggy because she had drawn their faces on them. Probably she really liked those girls. She considered them as her friends. इसलिए उसने उनको वो as a gift देने को कहा था अपनी लेटर में. The girls were surprised to discover that their faces were made on it. They realized that Wanda actually liked them even though they made fun of her or they teased her. Alright, moving on to the last question. Do you think Wanda really thought the girls were teasing her? Why or why not? Yes, Wanda thought that girls were teasing her because अगर ऐसा नहीं होता तो वांडा के फादर वो नोट नहीं भेजते, ना ही वांडा वो स्कूल छोड़ती. सिंस शी न्यू दैट उसका मजाक उड़ाते हैं, उसने डेफिनेटली अपने घर पे डिस्कस करा होगा. डेफिनेटली शी वुड हैव फेल्ट बैड अबाउट इट, बिकॉज ऑफ विच हर फैमिली केम टू द कंक्लूजन दैट they would move to a different city or a big city. So with this we come to an end to this chapter. I hope you are all clear with the summary, the question answers. Just go through it again. बहुत ही easy chapter है with very little difficult words also. So yeah, I hope we have discussed it properly. Thank you for watching. See you soon.